Agora rapaz, nha nome é Carlos, hoje estou ali di canal Nerds di Cabo Verde. Hoje nós vamos falar com nós sobre uma minissérie que eu estou em nome de riba ali, The Night Of. É uma série que eu já recentemente, bem, esta é de 2016, é uma minissérie, que é exatamente uma série. É só 8 episódios que tem. E eu gosto bastante dele, porque é um coisa dramático. Nunca estou a séries de drama, mas que série não acaba para ganhar interesse. Então, ok. Chama o gel e quase que finda. Eu sempre partilha nós para que nós vemos aquela série ali. Não tem o trailer que eu estou hoje um pouco mais para frente, o trailer da primeira temporada. Caso ganhe interesse, nós vamos hoje. Caso não, não faz mais vídeo mais série, então é que é o único. É uma série sobre um rapaz, ele é, não esqueci de que país, mas é de Ásia, e é chama Nas. Ele vive na América com seus pais, ele é muçulmano e tudo mais. É um rapazinho que está a colégio, é um rapazinho, sim, tem aquele rapazinho que criaram direto na linha, sempre foi tudo coisa que ele faz. Então, seu pai é taxista, e um dia seu pai tem que estar táxi, que vai um festa, ou algo do tipo. E quando está naquele táxi, esquece de desligar o táxi, depois está fora de serviço e entra uma menininha nesse carro. Menina, menina grande, é menina de idade, mas entra uma menina nesse carro. E, você entende, eles começam a falar e tal, e eles acabam para a menina leva para sua casa. E depois, quando que acorda aquele outro dia, estava junto com a menina morta na sua cama, na cama de menina. E o rapazinho, você entende, é fadiga. Então, naquele fadiga, ele acaba para fugir de cena de crime, ele chama a polícia, ele põe arma de crime e fuge com ele. E um agente chama a polícia, e a polícia vai investiga, e por outros motivos, ele é bem pegado naquele carro, para você entender, ele é fadigado, na corre, põe essa fadigado, põe essa morte junto com ele. E sai na conduz aquele táxi e é pagado, é parado. Have you ever had a dream that you had you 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 could you do? E eles levam ele para esquadra. E na esquadra, eles acham com aquele faca. E ele aqui tá, que é o primeiro episódio, aquele plot de série. E eu tenho outro aquele rapazinho que tá julgado, você entende? Um rapazinho que literalmente nunca fazia nada de errado, a vida inteira, tem 20 e poucos anos, está no colégio e tal, tudo coisa na linha sempre. Do nada está está a ser julgado para um assassinato. E ele aqui não tem onde desenrolar de série. What am I not seeing? Explain to me what I'm not understanding. It looks like I killed her, I know that. That's how it looks. But it's not that simple, is it? I want to tell you something, and it's the most important thing you'll ever hear in your entire life. Don't talk to anybody anymore. Melhor personagem de série. De longe. Shut it. Turn to your left. Put your arms up. You don't have to talk to me unless you want to. You need to understand what happened here. Things just got out of hand. If I'm off, tell me how I'm off. We'll never get another chance. I told you not to talk to anybody. Então, yeah, aquele que é trailer de primeira temporada, é a única temporada, é uma minissérie que tem mais temporada. E é um minuto de trailer. E série é aquela que eu sou na trailer, é um rapazinho que tem picanhões, ele está julgado e nós temos hoje a que durante aquele tempo de julgamento, pô, enquanto você julgar, esse que deixar solto para fazer julgamento. Então, tem hoje a que durante aquele tempo que é sem julgado, o Moqueta muda completamente. De que era baseado na temporada, Di primeru episódiu pa oitavu episódiu é dos algen konpletamenti diferenti. I acho ki kel-la ki é objetivu di série li, mostra modi ki sistema di prizon literalmenti ka sta fetu di manera sertu. Es podia midjoraba txeu aspétus del. I é kel-la ki é série, né? N ta spera ma nhos ta odja. Kualker jetu, ami é Carlos, kel-li é kanal Nerds di Cabo Verde. Nu ta txeka.